Tere! Siin saade Piduriklats. Minä olen Tom Mau, nagu ikka. Ja täna me räägiksime oma ühe mureliku kaasliiklejaga, kellel on täna liikluses palju probleeme. Ja täna me siis käsitleksimegi tema probleeme ja annaks ka näpunäiteid teistele. Lähme vaatame lähemalt. Tere! Tervist! Tervist! Mis on teil siis nagu probleemiks? Täna probleemiks on nagu, nagu paljudelgi on see, et noh, nagu näed siin mu auto on ja ta nagu ei käivitu nagu talvel eriti hästi. Et ma ei oska ka öelda, millest probleem võib olla. On teil ikka aknepesu vedeliku piisavalt? No seda mul on isegi varudes taga pagassis. Aha, aga ma arvan, et lähme uurime seda autot siis lähemalt. No teeme nii. Nagu te näete, siin roosetab. Ja võib-olla siit on parem vaadata. Näete? Ja seda teeb meie teedel esinev sool. Ja tegelikult ongi, juhid näitavad ju seda sõrme nendele soolaautodele, kes neid pritsivad siin. Et see on paha. Ja seda küll, jah. Nagu näha, on teil väga hea sound sees. Jaa, seda küll. Panna äkki vaiksemaks või? Ei ole hullu, aga vaatame nüüd. Teeme lahti. Nii. Äkki peitub selle probleemi vastus kapoti all. Nii, vaatame. Olete ikka regulaarselt õli kontrollinud? No ikka jah, ikka nädalas korra ikka kontrollin. Oi, kui palju teil on. No. Vaadake, kus see õli on teil. See peaks siin vahel olema. No seda ma tõesti tean. Ma vaatasin, nagu siin on selline lohk, et nagu võibolla sinna on. Ei, ikka näed siia vahele. Aga see ei tohiks palju mõõtada ja peaks ainult palju tossu välja ajama. Lähme vaatame edasi. On teil ikka jahutusvedeliku ka piisavalt või? Oi, mis ei see veel on? See käib siia sisse, mida me hetkel igaks juks lahti ei tee, kuna ta võib teil isegi täis olla ja soojanedest ta paisub, nii et ta võib purskama hakata. Kas te õhufiltrit olete puhastanud? No eks ma panin sinna oma naise vana suka, et nagu, et jah, nagu parem oleks. Ikka venemoodi, jah? Jah, ikka. Kuidas niimoodi saab? Ma ei tea, noh, ma eriti palju nagu autodest ei tea, ma siia kapoti alla vaatan väga vähe, et nagu jah. Ei, vene asjad on head, aga eks proovime käivitada siis. Las ma proovin. No proovi. Ma proovin. Teil on siin nagu näha väga tõsine probleem. Ja ma ilmselt tean selle vastust. Vaatame see tahab poole. Ja ongi, seda ma arvasin. Oi. See on meie talvistel kruusateedel väga suur probleem. Ja sageli liiklejad arvad, et selle korda tegemiseks on vaja meistrit abi. Ma ütlen teile selle koha pealt, ei ole. Siin ei ole mingit meistrit abi vaja. See käib väga lihtsate vahenditega. Kõigepealt tuleb katsuda, kas on must. Ei ole. See tähendab seda, et see on siia hiljaaegu sattunud, ei ole veel ära tahmanud. Nii. Selleks tuleb võtta õiged kindad, noh, sellised töömeeste kindad. Kui näete, vaadake. Jaa, noh, nagu minulgi, enam vähem. No, väga hea, need sobivad. Tuleb siit kõvasti kinni võtta. Ja siis sikutada. Kõvasti. Aidake korra. Kõvasti sikutada. Nagu te nägite, on see väga lihtne ja seda saab teha koduste vahenditega. Tänaseks hakkame juba otsi kokku tõmbama ja räägime sellest, mida me järgmisel nädalal siis saates ette võtame. Me võtame ette muusikakeskused autos.